Viral video seorang artis transgender tidur sambil ngorok. Netizen pun dibuat salah fokus dengan suara ngoroknya. Belum lama ini artis transgender asal Malaysia Nur Sajat jadi sorotan netizen. Dilansir dari media hiburan.my pada Kamis 20 Oktober 2022. Nur Sajat sempat melakukan siaran langsung di TikTok beberapa waktu lalu. Ketika Nur Sajat sudah menyelesaikan sesi live-nya, dirinya tak sadar ternyata live tersebut masih berjalan. Setelah sesi live selesai, dia justru dengan santainya tidur. Lalu ada netizen yang sempat merekam dirinya saat tertidur. Kala itu Nur Sajat tampak mendengkur dalam tidurnya. Suara dengkurannya sontak membuat netizen kaget. Netizen itu lantas mengunggah video Nur Sajat yang sedang mendengkur. Selama dirinya tertidur, ada 3.000 orang yang menonton live tersebut. Seorang netizen mengatakan sesi live-nya sempat berhenti sebentar karena ada yang menelepon Nur Sajat beberapa kali. Sementara itu, sejumlah netizen menulis berbagai macam komentar di video tersebut. Tak sedikit dari mereka tertawa dan syok mendengar suara dengkuran Nur Sajat.